Maka nyoe kaum muslimin sekalian, kamoe berinisiatif daripada padum droe-padum droe teungku, ulama-ulama untuk meupeusaboh umat bak tanggai 15 nyoe, meupeugét acara zikir dan doa tulak bala di Masjid Raya Banda Aceh. Untuk peue? Untuk takeutok pintoe langét. Tameulakée bak Allah agar bansa Aceh meusaboh. Tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala agar Allah geupeulahé keubeunaran, geupeuhanco keubatilan. Karena kaum muslimin sekalian, meunyoe taiem nyoe lagée lôn tuan peugah bunoe, hana tathée tanoh rumoh nyoe ka jitala lé gob. Hana tathée tanoh rumoh geutanyoe, tanoh lampôh droe nyang geuwaréh lé indatu teuh ka jicok lé gob. Pakon? Tanyoe hana keukuatan lé. Meunyoe hana sertifikat tanoh, jeuet igusur geutanyoe. Di Medan, daerah-daerah laén ka teujadi. Tanoh nyang hana sertifikat digusur. Padum na le di Aceh tanoh nyang hana sertifikat karena nyoe tanoh warisan. Tapeugét sertifikat, rayeuk pajak kadang. Hana tapeugét sertifikat, saboh-saboh lampôh ka ipeubloe lé gob. Ka digusur lé gob. Mandum teupeu-teupeu ka tanoh gob kan. Nyoe ka mulai lam kota-kota kaum muslimin sekalian, mandum teupeu-teupeu ka tanoh gob. Meunan cit kaum muslimin sekalian, pajak uroe nyoe kiban rayeuk, pajak tapeubloe tanoh apabila 260 juta ka keunong pajak ganda. Na tempat-tempat nyang pajak 40 ataupun 20 persen, walau ganda sampai 40 persen. Bayangkan karab siteungoh tanoh nyoe milék gob. Hana tathée tanoh ka icok lé gob. Hana tathée tanoh wakaf ka irampok lé gob. Begitu pula padum na le gampông-gampông uroe nyoe tanoh wakaf ka dipeugét koperasi. Bila disewa nyan, meunyoe tanoh meunasah umpamanya, tanoh keu meunasah disewa, nyan hana masalah. Nyoe dipeugét tanpa sewa. Kemudian apalagi singoh meunyoe seandainya penyerahan menjadi milik bukan hak pakai, nyoe takhawatirkan hilang tanah-tanah wakaf di Aceh. Maka hana watée lé untuk tamupaki sabe keudroe-droe. Tapi watée untuk tameusaboh droe. Kamoe mengajak babandum geutanyoe untuk bersatu. Babandum dayah untuk bersatu, bukan cuma ureuëng gampông, teungku-teungku bersatu, bék terpancing dengan pancingan gob. Karena igob ipancing, ipeupaké ngon keudroe-droe. Tanyoe bék terpancing. Pulang uroe nyoe di media sosial, saling caci maki, saling hina menghina. Kata-kata kotor yang sangat memalukan uroe nyoe kaum muslimin sekalian di media sosial. Oh, talop media sosial, talop TikTok, kata-kata yang memalukan. Bahasa-bahasa lamiet, bahkan leubeh brok daripada bahasa lamiet yang teubiet dari abah-abah ureuëng Aceh. Kemudian bak media sosial uroe nyoe kaum muslimin sekalian, ka itijit peudeuh aurat, peudeuh droe, bahkan ka itijit meulhon. Itijit porno, aksi dikeue media sosial, dikeue TikTok.